Welcome to Destiny Matters. This is the day the Lord has made. We shall be glad and rejoice in it. Pastor Aida turanezerewe no gusubira kubonana namwe. Abari ngaho mwakize amashi asubira tubandanirize aho twari tugeze. Aho duherukana watubwiye yuko n'ikirenge naho umuntu araba byose babiraba. Uravuga yuko mu gutanga amanota bafatira ku gaciro, inyungu, hamwe n'igituma canke bit. Intumbero ufise. Ivyo bikaba ari ibintu bikomeye abantu bo kwiga. Ico gihe none vyace bibandanya gute? Igihe canje rero caciye kigera. Aho wibona ku ma ekra. Ikintu cose wakoze ukibona kuri ekra. Ivyo wibagiye vyose systeme irabikwereka, bigushirira ngaho. Aho wahonyoye hose ivyo wakoze vyose barabibona. Tuvuge rero yuko ubu buhinga tubona ngaha ku isi katanguriye mu ijuru. Ubuhinga originale buri mu ijuru. Narashitseyo na jewe ndatinya. Urazi ikindi kintu gitangaje. Hari ikintu nabonye kumbure ngaha ku isi ntaco tuzi. Niki? Hari ibintu vyinshi ngaha ku isi dukora mugabo ntitumenye yuko twabikoze. Ibintu nk'ibiki? Ivyiyumviro tutabikoze kandi. Ivyiyumviro mwijuru ntibatandukanye ivyiyumviro n'ibikorwa. Nuko. Ni nka kindi Yesu yavuga ati n'ubiyumviye abahejeje gukora. Ni nka bimwe yavuga ati naho wo kwipfuza umugore w'abandi ubuhejeje uba wahejeje gukora icaha. Ivyo bintu rero ndumva yuko biza kwemeza ivyo dusoma muri Bibiliya. Nuko rero igihe nashikayo ama ekra mbona yerekana ivyo nakoze. Hari ivyo nabona nkavuga nti ibi sinigeze ndabikora mu buzima bwanje. Ukavuga uti yo n'uwundi. Hari igihe uvuga uti wapi bisije nabikoze. Ukavuga uti wapi ico sije nagikoze kabisa. Ukana uti wapi sije nagikoze. Ariko kikagumaho ukagerageza ukarondeza. Ukarondeza hejuru, ukarondeza kwisi, ukarondeza mu kuzimu, wapi ico kintu nikize. Ico gihe rero naciye ntahura nti nivyo twiyumvira. Mwijuru tuba twahejeje kubikora. Icivyiyumviro kizodutsinda. None hariho umuntu atsinda ku bintu vy'ivyiyumviro kabisa. Uratsinda nyene. Mu vyiyumvira abantu baricana. Hariho abacumita abandi imbugita, hariho abakubita ingumu, hariho abakubita inyundo abantu mu vyiyumviro, abakubita inkoni. Ivyo vyose ugasanga twarabikora, ugasanga wari umwicanyi, ugasanga uko nyene wavyiyumvira niko bavyanditse, niko uyibona kuri ekra. Kuri screen zose z'ijuru ukabonekako. Ivyo vyari mu vyiyumviro. Ivyo rero kugira ngo bitsindwa no kwihana. Nta kuntu na kumwe woshobora kweshapa canke guhunga ivyo bintu kiretse kuvyihana. Kugira ngo rero ivyo bintu ntibigufate no kugira ubuzima bwo kwihana buri gihe. Nivyo kwihana ni ikintu gikomeye. No kuvuga ngo uri hariya ubona kwisogonde yose. Urazi yuko buri kuriyumvira kugira ngo ntugwe muri uyo mutego umuntu nukuguma yihana. Ariko none wewe aho hantu waharenganye gute? Aho uharengana kubw'imigenderanire ufitaniye n'Imana. Umaze gushika aho hantu rero ni nka kurya wovuga uti wahamagawe na prezida. Ufitaniye imigenderanire myiza na prezida. Ugiye kumuraba uza guca ku mabariyere, uza guca ku basirikare. Securite itegerezwa kukuraba kameme. Kiretse prezida ababwiye ati nibakureke winjire. Atari uko nturengana. No mwijuru rero niko bimeze. Urenganye kw'irembo rimwe no kuvuga ngo uhejeje ikibazo caho aho uharengana kubera imigenderanire ufitaniye n'Imana.
aho abantu bakijijwe bafitaniye imigenderanire n'Imana nibo bashobora kuharengana. Abatahakijijwe canke abadafitaniye imigenderanire n'Imana ngaho ntibahaca, baca ahandi. Bobo ntibaca mw'iryo rembo, ntibaca mw'iryo barabara. Igihe nashika ngaho rero barancekinga, baransuzuma. Hari vyinshi rero nasanze vyarananiye. Ariko icamfashije je nagendera cane mu buzima bwo kwihana. Kuko buri gihe ukoze ikibi hanyuma ukihana, ico kiragukurwako, mugabo hariya ntigifudika. Ushitseyo barabikwereka bati ibi niwe wabikoze, mugabo ntibiba bikigufiseko ububasha, ntibigufata. Ariko babikwereka vyose kuko bizorangirana na wa munsi w'urubanza wa nyuma. Nico gituma winjiye ni muri systeme, hari systeme niko bikora. Bakwereka kuva utanguye gutahura gushika uwo munsi ugiriyeyo. Aho niho bagera kukwereka ivyo wakoze. Aho barakwereka ivyo watsinze n'ivyagutsinze. Je hariho ivyo natsinze ndabibabaza. Ndavuga nti ibi narashoboye kubitsinda. Ko nakoresheje ubwenge bwinshi. Nanje ndashirako akavi ndavuga nti iki kintu narakimoye. Haraho nashika nkavuga nti ahantu je nahashoboye kuharengana gute. Biriho ivyo dutora, hariho n'ibidukubita hasi. Ariko ivyo duca tubikira ari uko twihanye. Hariho ibintu dukora ijuru rikavuga riti aho urarenganye. Ijuru rikagushirako akavi riti ngaho urarenganye. Sampurusa. Rero aho bashirako vi bisunze vya bintu bitatu: agaciro, inyungu n'intumbero. Uko nyene wabitoye. Kuri buri kintu ukora, kuvuga, kuraba, kwiyumvira, ikirenge cawe cose aho gihonyora baba kibona. Wewe uvyutse mu gitondo, ntibaharura igihe uba uryamye. Kirya kirenge utangura guhonyoza uvyutse mu gitondo, haja ijuru riba ritanguye guharura. Uryamye abamarayika baba bagucunze, upfe gutanguza ikirenge cawe hasi gusa, ijuru riba ryanditse. Kamera z'ijuru zose ziba ziriko zirakuraba. Aho uhonyora ugenda, aho uza guhonyora ugaruka, ivyo vyose ubisanga kuri ekra hariya mw'ijuru. Aka kantu bagabo, tukiyumvireko, uhora wiyumvira uti mbega Imana imbona gute? Voilà. Mumenye yuko haba hariho kamera ziba ziriko ziraturaba naho zitaboneka, mugabo ziriho. Je nahora niyumvira bavuga ngo ngaha twisi turi ingenzi, kaciyumvirako. Finalema birafise insiguro, kumbe buri kirenge cose aho uhonyora baba ariko baraharura. Kuva igihe uvyutse uvuye mu gitanda, aho baba batanguye guharura. Ubuzima bw'umwana w'umuntu butangurira kuri ibintu bitatu: agaciro, inyungu n'intumbero. Akantu havuze murakumva abagabo, karahambaye cane. Mbega mu gaciro twumva iki? Umuntu w'agaciro urinde. Identite yawe, karanga muntu yawe ni yahe? Umeze gute? Benefits nazo. Nigiki ufise? Nigiki uri kuratanga? Nigiki uri kuraha abandi? Nigiki abandi bariko baragukurako? Uri kuhindura isi gute? Purpose. Kubera iki uriho? Kubera iki uriko urakora ivyo uriko urakora? Ufise intumbero iyahe? Ibi bibazo rero avuze yuko barabirako mw'ijuru. Aha kwisi ibi nivyo bitugoye kudefinisa. Aha ni hamwe ijambo ry'Imana rica rivuga ngo abantu banje bishwe no kutamenya. Abantu benshi ntibazi abo baribo. Abantu benshi ntibazi ico bofasha abandi. Abantu benshi ntibazi intumbero y'ubuzima bwabo. Ariko murumva yuko ari vyo bafatirako mw'ijuru kugira ngo batange amanota. Nico gituma nababwiye nti hariho igituma nipfuza yuko iki cigwa ndakibaha, kubera kirimwo ibintu bihambaye cane. Naho basi wowe utemera ivy'ijuru, mugabo umenye yuko
ibi ari ibintu bihambaye nugira ngo ushobore gutera imbere canke ugire impact ngaha kuri ino si. Murumva yuko iki ari cigwa gikomeye, uru n'urugendo rwose. Kuri iki cigwa reka dufate yuko iyi ari intangamarara, reka tubandanye naho yarageze. Mwumvise yuko bafatira ku bintu bitatu mu gutanga amanota, voilà: agaciro, inyungu, intumbero. Muravyiyumvirako? Wewe rero niwe wihitiramwo, ariko mwijuru ushitseyo nivyo bagucekingako, nivyo bagusuzumako. Ivyo watsindiye mu Mana bironka kw'impera, ivyakunaniye uronka n'impera yavyo, kiretse gusa waravyihanye. Ico utihanye kizogukubita hasi, kizogukubita higutwara kwa Satani. Aha nico gituma tubwirwa ku munsi ihane ivyaha vyanyu, ihane ivyaha vyanyu. Abantu tukumisha imitima. Aha rero jewe nshitse kuri iki c'agaciro, iyi valeur canke value. Aha kw'isi jewe sinari bwumve n'umupasiteri akivugako. Iki rero jewe nico naronkeyeko amanota menshi, naragikubiseko amanota kweri, amanota atari make. Gica kirapfuka vya bindi vyose vyari vyananiye. Ico catumye uronka amanota hanini n'igiki. Aha kw'isi ntibakibona nk'ic'agaciro, ariko kirakomeye. Jewe ivyo sinari bwigere ndavyiyumvirako n'umunsi wa rimwe. Ico kintu c'agaciro ni iki gikurikira: kuba mu Mana, si ku Mana. Kuba indani mu Mana, kuyigumako mpaka, naho vyogenda gute ukayumirako. Ico rero nico campaye amanota, ico nakiroseko amanota menshi. Ico rero jewe naho nakiroseko amanota menshi, naravuze nti oya da, ico ntikiri kuri jewe, kuko ngaha kw'isi naciye mu bintu vyinshi ndabona yuko umengo simfise agaciro. Ndavuga nti kumenga ibi bintu bikoze mu bwenge bwinshi. Nca ntahura yuko hariho Mpwemu Yera dufasha. Mpwemu Yera arakomeye cane cane cane. Uti rero kumira ku Mana mpaka, ukaguma watura uti Yesu n'umwami, naho vyoba bimeze gute, naho bokwanka, naho bokuvuma, ivyo bintu vyose vyinshi naho vyoza, ukaguma ku Mana, hariya mwijuru bukubise amanota menshi. Mana yanje, Imana idufashe. Aha simvuze abantu babijamwo hanyuma bagaca babivamwo, oya, mvuga abantu naho vyogenda gute baguma ku Mana, ugafata nturekure. Ibikunanira bikunanira, ivyo utora ubitore, mugabo ugumufashe. Ukaguma mu Mana, ukihangana gushika ku kanyuma, aho uratsinda. Ico rero jewe bakinsanzemwo. Ekra nagiye nza mbona zihinduka, hiyandika ngo uri umwana w'Imana. Aka kantu karahambaye bantu b'Imana. Igihe rero bagutereyeko ikikumu bati uri umwana w'Imana, abamarayika bava iyo bari hose baje. Ivyo bariko barakora vyose bakabireka baje kugufasha. Aho rero hari ikintu nakoze. Aho naciye niyumvira nti mbega bashe, hamwe abamarayika bompeka. Aho iciyumviro conyene wiyumviye kiba cahejije kwiyandika. Ivyiyumviro vyacu mwijuru bihinduka amategeko. Iciyumviro cose wiyumviye ngaha kw'isi mwijuru gihinduka itegeko. Ico kintu uvuze kirakomeye cane. Umuntu wese agiye mwijuru aza afise experience yiwe. We ntuvuga mugabo ivyiyumviro nivyo biguma biganira. Iryo shugo, iciyumviro ukibona nkaho ubona iryo shugo. Iciyumviro ukibona nk'ikintu kizima kiri ngaho. Ikintu kizima nk'uko ubona iyo mikro ngaho. Ico gihe rero nariyumviye nti basha abamarayika bompeka.
ndaciyumviye gusa umumarayika nza mbona ashitse ku mugongo arampetse. Iyumvira umumarayika agera hejuru aguhetse, umengura akantu gatoya cane. Ndavuga nti ndarushe, nankure mu bitugu, anshire ngaha mu bikaraza. Uwo mumarayika ashira hasi, uwundi aca ashira mu gikaraza. Ico wiyumvira cose umumarayika arururuka akagikora. Iryo si rya jambo riri mu Baheburayo igice ca mbere ku murongo w'14 rivuga ngo mbega abamarayika bose si mpwemu zikorera, zitumwa gukora igikorwa kubw'abazoragwa agakiza. Fasha cane. Nivyo abamarayika barifuza kudufasha cane. Jegihe nariyo bagomba kumfasha. Fata nka kurya k'umwana w'umutunzi. Imana niko bimeze. Abamarayika nabo n'abakozi bacu. Voilà, baranezerwa bariko baradukorera. My God. Kandi bo baba bagomba yuko uguma ubatuma. Baba bagomba yuko bakugira k'umugenzi. Ico rero kikambihira kw'isi, hariho abantu batagomba kubagira abagenzi. Barabikunda cane, bagomba yuko tubagira abagenzi babo. Bifuza yuko baza bakaturaba hanyuma bagasubira inyuma. Nka kurya uja gutemberera umuntu, abamarayika nabo baragikunda cane. Nkuko wova ngaho ukaja i Londres gutemberera umuntu, n'abamarayika barabikunda kugira ngo baze kugutemberera hanyuma basubira inyuma. Bamwe bagende abandi baze. Ushobora kugiranira ubumwe n'abamarayika ku munsi baza kugutemberera. Ico baragikunda gose. Ariko abantu ntibabikora, ntibagomba kubagira abagenzi. Tubagira abagenzi bacu. Nivyo. Ico ni cigwa gikomeye. Abamarayika bategerezwa gukurikirana ibintu vyose biraba umuntu, no guhera kugwara n'ibiki bakavyitaho. Ibintu vyose vyo gufungura, yuja, sekirite yawe, vyose. Ikintu cose kikuriko kiba gifise departema ikwiye. Ikindi kintu kiri mwijuru nabonye hariyo ibihimba vy'umubiri nk'ibi dufise. Aha ndavuga pièce de rechange. Umuntu wese aba afise pièce de rechange y'igihimba ciwe c'umubiri. Igihe ndashika hariya bisigura ko nawe nakubonyeyo. Nukuvuga ngo haba hari ibihimba vy'umubiri bimeze nkuko kwiwawe nyene ukubona. Igihe nashika mu gice kirimwo ama pièce de rechange y'abantu, nashitse ku mubiri wanje. Aho iba ari nka stock. Haba hariho ivyumba bitandukanye. Kiba ari kibanza ciza cane. Haba hari nka birya bibanza vyiza cane bita ama arcade. Nk'ibibanza usanga birimwo amashop menshi nko muri Canada baca babibona. Umuntu wese bafise rero akumba kiwe karimwo ibihimba vyiwe vy'umubiri. Umuntu wese bafise pièce de rechange yiwe n'ivyo munda vyose. Ni ukuvuga ngo usavye Imana iraguha igihimba cose ugomba. Aba ari wewe nyene. Ikintu cose ciwawe kiba kiri hariya. Nico gituma nk'abagore usanga babuze ibitereko. Hariya mwijuru ibitereko biriyo. Ni ukuvuga ngo ushobora kuronka ico gice c'umubiri. Biba biri hariya vyose. Raba jewe, ukuguru kwanje ubona ni gushasha. Ko ntivyari vyoroshe. Kuva nkiri muto naragwanye n'isi. Iyo ni inkuru ndende kuva nkiri muto. Twoyivugana kundi munsi. Je naragwanye na Satani bikomeye. Satani yagomba yuko mba umuaja wiwe. Ndavuga nti oya jewe ntegerezwa gukorera Imana. No bivuga ko cane kuko no munsi sivyo ndiko ndavuga ko. Nari ndabahaye akarorero. Ukuguru kwanje rero kwarononekaye cane. Kuko Satani yambwira ati nzoya ponda amaguru yawe. Barahariya. Naho naca mwibara hariya. Wumva amaguru yanje agenda arakucagurika. Amagufa agenda aravuga nkuko kandi nkiri umwana muto.
igihe rero nashika mw'ijuru Yesu arantwara mw'ico kibanza, dushika mu cumba jewe ndimwo, jewe nyene ubwanje nkabona ngaramye mu kibanza ciza cane, ndavuga nti ko uyu mbona umengo ni jewe. Aragenda kuri uwo muntu ari we jewe, arapangurura nka kurya upangurura ibintu, akurako nk'uku gusa. Yarakuyeko rero acaza afata ukuguru kwanje, arakwega arakurako, aca ashira muri pubere, aca ashirako ukundi kuguru, duca turavayo. My God. Ibihimba vy'umubiri rero vy'abantu urabibonye, abantu bariyo. Ariko ndakwereka yuko ivyiyumviro twiyumvira voilà ari ibintu vy'ukuri biriho, n'abamarayika n'ab'ukuri barabaho. Twari tugeze hahandi bampetse bashira mu gikiriza, aho nashitse mw'ijuru ndi umwana w'Imana. Iyo rero maze gushikayo indani niho nasangayo umugabo, uwo yari mpwemu yera. Mpwemu yera n'umuntu aciye bugufi cane cane cane, umuntu yitonda cane, umuntu w'umugenzi cane. Mvuze cane iryo jambo cane, hera mw'ijuru uze hasi, ahubwo ushike no hasi y'isi. Ico nicari niko ameze, ameze neza cane. Rero hari ico nipfuza kukubaza, bivanye n'iyo experience wagiriye mw'ijuru, nikihe kintu wovuga yuko cahindutse muri wewe ntusigare uko wahora, ukavuga uti ubuzima bwanje bwaciye buhinduka, ntibwasubiye kumera nk'uko bwari bumeze, gushika yaho ibi bintu vyo mu buzima ubibona mu yindi sanamu. Hari ibintu vyinshi vyahindutse pasiteri. Akarorero, jewe ndavye ubu abantu je ndababona ukundi, jewe ndavye isi ndayitahura kundi. Nimba uraba mw'ijuru, jewe mbona ibintu vy'ukuri. Wewe ushobora kubona ivyo umuntu akoze ukabibona nk'uku nyene, mugabo je ndabirabira mu mpwemu, urabitahura. Rero ico umuntu cose akoze ngaha kw'isi kiba gifise ingaruka mu vy'impwemu. Ibintu vyinshi je ndabibona mu bundi buryo. None ubuzima bwawe bwoba bwarahindutse igihe umaze kubona mw'ijuru? Hari vyinshi vyahindutse kuri jewe. Mbega basha ndabivuge gute? Hahindutse ibintu vyinshi. Ivyiyumviro vyanje nivyo vyatanguye guhinduka, ubwenge bundi, uburyo ndabamwo isi bwabaye ubundi, uburyo ngombamwo ibintu bwarahindutse. Hariho ivyo nahinduye cane mu buzima kuko naza nabitahuye. Reka rero dusubire gatoya aho wari. Uriyo uraravye mpwemu yera, urabonye ingene atekereje, haciye hakwirikira iki ngaho? Igihe nabona mpwemu yera yarambwiye ijambo, arambwira ati Aida, waje uvuye kw'isi. Aho jewe urumva je nariko ndaryoherwa, nari ndyohewe kubera nshitse mw'ijuru, kubera nkize ibintu vyo kw'isi. Arambwira ati naho ushitse ngaha, igikorwa cawe catumye uza kw'isi ntaco wakoze. Hariho igikorwa waremewe utigeze ukora, ico nico catumye utwagwa amezi 9 mu nda ya mama wawe. Ndamubwira nti oya, wapi singomba gusubirayo. Ndavuga nti oya, ivyo mbonye kw'isi biratosheje. Ndavuga nti singomba gusubirayo. Aho sinsubirayo. Nkuko nakubwiye n'umuntu aciye bugufi cane. Aho ntiyasubiyemwo, arandeka aca arigira. Biheze rero cangenda mu bindi bice bitandukanye,
mw'ijuru. Reka ndabereke kino kintu kuko turi kuvyerekeye intumbero y'ubuzima. Ndiko ndatembera nagiye nza mbona nshitse mu kirimba ca Iburahimu mw'ijuru. Iburahimu ariho umubona n'amaso. Ikirimba ca Iburahimu ni kinini cane. Sinabonye igipimo caco mugabo fata nk'igihugu. Ikirimba ca Iburahimu ni nk'igihugu. Ugishitsemwo usanga giciyemwo ibice bice. Harimwo ibibanza bitandukanye. Kandi hariho clôture hakabaho n'irembo. Ijuru ngaha ntibahita kw'isi, bahita muri zone dangereux. No kuvuga ngo ahantu hagoye. Uko nukuri kweri. Mana yanje. Rero ndahashitse nabonye ikirembo icango ciyugurura. Nza numva abantu bavuga ngo yo niwe ndavuga nti abantu bobo nibiki. Nuwundi aje nza numva bavuze nkuko, nuwundi nza numva bavuze nkuko. Ndavuga nti kubera ko ushitse ngaha wese haba urwamo rwinshi. Ushitse mw'ijuru umuntu wese amera nk'umusazi kubera umunezero aba ari mwinshi cane. Na cose kiba ari ikintu gitangaje gose. Je nanje nshitse nabonye umuryango wiyugurura, ikiryango kininiya, mbona Iburahimu. Nari ndamwumva uko nyene ariko ndamwibonera n'amaso yanje uku. Nawe ugaca uvuga ngo niwe ni Iburahimu niwe. Ushitse ngaho ico nico ukora, nukuvuga ngo ukaguma muri ivyo nyene ugatangara. Ntiwotwega abandi ngo vyababaye ko nawe ni kugira. None hamwe muri saro, hamwe wari wapfiriye, aho bariko barakora iki? Wibuke mu gice ca mbere abari ngaha kw'isi bariko barakora iki? Bavuga yuko hageze ku mugoroba bakiri ngaho, bamwe baza abandi bagenda, abandi baza abandi bagenda. Niho rero umwe yagira iciyumviro aravuga ati reka duhamagare taxi idufashe gutwara umubiri wiwe kuko polisi haviza kudufata. Abari ngaho igihe wapfa harabakiriho, harabakifise ubuzima. Donc urabona yuko jewe umba muri Canada, donc nobaza yuko bakiriho. Ivyo vyabaye mu mwaka wa 2006 siko? Abo washingiye iyo ntahe hari abantu baguhinyuje bavyanse. Ababihakana bariho nyene. Sindababona benshi ariko ndazi yuko bariho. Nkaho muri Canada je nibaza yuko ata abantu benshi bariho batinya Imana. Ivyo naho bibabwira bogira bati uyo yagize ikindi kibazo, ivyo ntibovyemera. Ivyo nivyo ntubeshe. Ivyo utegerezwa kuvyitegurira. Utegerezwa kwitegura ukamenya yuko atari umuntu wese azokwemera ivyo uvuze. Na Yesu yaravuze ati none ibintu vyashikiye jewe hari akantu mwebwe. Yesu nawe nyene ntibamwizeye, ntibizeye ivyo avuga. Hariho n'abamutera amabuye. Abandi bakavuga bati wowe uri umusazi, abandi bati tuvireho, abandi bati urimwo amadayimoni. Igikuru nuko ukuri kuguma ari ukuri. N'umuntu ariko arabihakana donc ntumugaye kuko abavuze ivyazi nyene, abavuze ahagera. Ariko je namambwira abantu nti ivyo utazi si ukuvuga yuko bitabaho. Kumbure kubera utarakibona ngo uvuge ngo ntikibaho. Nivyo. Ikindi naco nta numwe azi vyose. Uko nukuri. Utaraja Iburaya hariho ibiriyo utazi. Rero utaraja ugiye guhakana ngo ibintu bibaho ubufise ingorane. Igihe wagaruka kw'isi, uvuye iyo wari ukagaruka. Urabona hari igihe urota
indoto zimwe ntuzibuke, wowe igihe wagaruka memware yawe yari imeze gute? Nanje biranshikira ndashobora kurota hanyuma mvyutse nkavuga nti narose iki, bimwe nkavyibuka ibindi sindavyibuke, ariko ivyo vyabaye ukunyene ndabibona nk'uko wombwira uti nari Canada ndayizi naho ntayizi yose. Wumva akantu ndazi Canada ariko sinzi Canada yose, kuko umuntu wese agiyeyo aza afise ibintu azi. Narabonye ni nka kurya umuntu yoja muri Canada akavuga ati jewe Edmonton narayibonye. Aha rero ico kiza kwishura ca kindi, kuko abantu benshi baraja mwijuru bakagaruka, izo ntaye turamaze kuzumva, ariko baza bavuga ibitandukanye. Ijuru rirasumba isi, ni rinini cane. Muri Amerika hari abantu, muri Zambia hari abantu, muri Kenya hari abantu. Ugiye muri Zambia nk'akarorero hanyuma ukagira ivyo uravye, tukaca tuja mu nama, uzovuga ivyo wabonye muri Zambia, ntuzovuga ivyo wabonye muri Amerika. Birumvikana kuko umuntu ataraja muri Amerika ntiyo kubwira ivyo muri Amerika ntivyo kunda. Nivyo uri mukuri kabisa. None Iburahimu mwaraganiriye? Iburahimu nasanze yicaye muri balcon yiwe yicaye. Usanga baba mubi mansion, usanga baba mu nzu nziza z'ama etage zigereza hariya. We rero userutse mw'irembo ni nk'uko ubona donc ari hariya imbere yicaye. Ukumva rero ushitse amajwi y'abantu ariyo hejuru, wumva bavuga ngo uyo ni ndaje gabasha. Ukaza wumva ngo hariyo abaje, mbega basha bo ni bande? Barabira mu madirisha. No mwijuru haba hariyo urusaku nk'uko. Oya si urusaku, ahubwo baba banezerewe, baba banezerejwe no kubona abandi bantu baza kuko ntibiba vyoroshe na gatoya gushikayo. Urazi none wumvirije ibi bintu ugaca ubigereranya n'ijambo ry'Imana. Yohana igice ca 14 haravuga ngo ntimwihebure, kwa data hariho amazu menshi. Umuntu rero atarumva ibi, kumbura asomye uwo murongo ntashobora gutahura ubushobozi uwo murongo ufise. Urumva ivyo vyo kumenya yuko hari inzu ntavyo yotahura. Hari inzu nini cane zigereza hariya hejuru aho udashobora kubona. Igihe narinje bakavuga ngo uwo ni ndaje. Baryohewe cane, baryohewe. Jewe rero igihe naseruka, Iburahimu aba hasi. Babiri bantanze Iburahimu yarabareze, yariko abahakaze. Ahejeje iburyo bwiwe haba hari abatama bane n'ibubamfu 4. Abo bantu b'abatama nibo baba bamukikije. Abantu baje baba ari nk'utwana dutoya, muba muri nk'utubebe mumutarukirako. Voilà, ndarashitse ndavuga nti umutama jewe kabona ndakana gatoya. Uri kuramuraba ukabona n'umuntu wa kera cane, uri kuramuraba ukabona afise ubwanwa bwiza buca ibibatsi. Ivy'ukuri nk'uku wumva ndiko ndabivuga ngaha kw'isi bishobora kudatahurika neza. Ubwenge bw'aha kw'isi n'ubwo mwijuru biratandukanye cane, bitandukanye gose cane. Aha kw'isi umuntu afise ubwenge bwinshi aba afise akantu kangana, akantu kanziya gose. Ubwenge bw'ijuru ntabwo ni bunini cane. Hariho urugero ngaha kw'isi urengeje ubwenge ushobora no gucuba umusazi. Rero nashika kuri Iburahimu, abamuriko babakurako ku nguvu kuko babumiyeko baba bagomba kuguma ngaho. Haba hariho abantu babinjiza mu kindi cumba kuko baba bashitse.
naguma mvuga nti kubera iki abantu babamatura nk'abamase ku mubiri wa Aburahamu biva kuki? Umaze kumushikako wumva wo mugumako ibihe vyose ukamumira neza. Ashitseko baramunkuyeko sinagiye mw'ico cumba kuko nategerezwa kugaruka kw'isi, ahubwo baca baransohora, baca barugara na rya rembo. Ushitse kuri Iburahimu bakakwinjiza indani, aho ntusubira kugaruka. Abantu bapfuye bakava ngaha mw'isi ntibagenda hariya mw'ijuru riri mw'Imana, barashika mw'ijuru mugabo ntibagenda muri ririya riri mw'Imana. Bisigura yuko amajuru ari menshi, ntambwe canke ingazi zitari nke kugira ngo ushobore gushika mw'ijuru hariya. Ico kumbure ni kimwe Pawulo avuga ati nari mw'ijuru rigira gatatu. Reka ico gice co muri Bibiliya tugisome. Abikorinto ba kabiri igice c'12 guhera ku murongo wa 2. Haravuga ngo ndazi umuntu wo muri Kristo yaduganywe akajanwa mw'ijuru rya gatatu. Ubu hashize imyaka 14. Namba yari mu mubiri simbizi, canke namba atari mu mubiri simbizi, bizi Imana. Voilà, usomye iri jambo muri Bibiliya urumva yuko experience yo kuja mw'ijuru ibaho. Urumva yuko hashobora kuba hariho amajuru atandukanye. Donc Bibiliya ivuga ngo mw'ijuru rigira gatatu. Ibi bintu murumva yuko vyegeranye nibi uyu muntu yariko aravuga. Uyu muntu ariko aravuga urumva yuko bijanye n'ijambo ry'Imana. Rero baransohora aho ndi mw'ijuru, ndasubira ndazunguruka. Ndiyo nabonye ibintu vyinshi ntuhava nshobora kuvuga, ariko ndavuga bimwe abantu bashobora gutahura. Mbere nababwiye yuko nabonye mpwemu yera, mutima mweranda, umuntu aciye bugufi, umuntu atekereje gose, umuntu w'ukuri. Ashika mw'ijuru bien sûr nari kumwe n'abamarayika, Yesu nawe ari ngaho. Yesu yari ngaho njana nawe. Ukuri nawe n'uwukuri arabaho. Uwa gatatu rero ngezeko ni Imana. Yitwita Imana. Muri aba batatu mvuze, mw'ijuru siko bamwita. Mw'ijuru bamwita umushobozi wa vyose, Almighty. Mpwemu yera irindi zina bamwita umukunzi. Yesu bamwita Yesu canke umwana w'intama canke umwami w'icubahiro. Ayo niyo mazina ya Yesu mw'ijuru. We bivanye nuko mukorana ushobora kumwita izina ugomba, ariko mw'ijuru uko niko bamwita. Niho rero naca nsubira ndagenda nsa n'uwurira. Ugenda ku Mana ugenda nk'uwurira ku ngazi. Ijuru rya mbere urarimara, irya kabiri ukarimara, irya gatatu ukarimara. Imana iri mw'ijuru ryo hejuru cane, ntirifise iherezo. Ijuru ubona hejuru ntirifise iherezo. Nkuko bavuga ngo Gihenomu ntigira iherezo, n'ijuru hejuru ntirigira iherezo. Iryo juru ryuzuye icubahiro ciwe, ubwiza bwiwe n'amashimwe yose. Hari abantu n'amanumva bavuga ngo urumva ngo Imana yaremye abantu kugira ngo bayininahaze, ngo kuko ngo idashobora kwininahaza. Ico naracanse bivanye n'ivyo nabonye. Nanje naragihakanye, ubu ndaroza uwunshigikira. Urumva ngo yaturemye ngo kugira ngo tumushimagize, tumutazire. Erega Imana icubahiro yacamanye kuva kera. Imana yaremye umuntu wese kubw'intumbero. Niyo mpamvu uriho. Wewe kuva mu nda ya mama wawe hariho igituma Imana yakuretse ngo uze ngaha kw'isi. Yagukuye mu nda ya mama wawe kugira ngo ube ico yakuremeye kuba ngaha kw'isi.
ugutazira ni ibintu bisanzwe birumvikana, ni nk'uko wovuga uti umuntu ari ngaha ku isi ategerezwa kurya, umuntu ategerezwa kwambara, umuntu ategerezwa kubaho ari n'amagara meza. Rero uriko urahimbaza utazira Imana nturiko urafasha Imana, uba uriko wifasha wewe. Nivyo uko nukuri kabisa. Imana rero uyibona iri hariya, tubwira ingene vyagenze. Igihe nari nkigenda nshitse mw'ijuru rya gatatu, aho nabona ari hejuru cane mu ntebe y'icubahiro cayo. Wibuke nari napfuye, ndi ngaho ndasubira ndapfa, kandi hariya badapfa. Nk'uko mbona ngaha ndagwa hasi ngwa ncuramye, ndaba umubiri wanje uri mw'isanduku, kandi nibona uku nyene. Aho narubamye uku naguye, ariko Imana nguma ndayibona. Nguma ndayibona uku, ntashobora kuyinyegeza. Iyo tekinoloji ko ari nini. Umuntu ngaha kw'isi vraiment ntiyo bitahura. Umuntu akeneye ubwenge bwinshi kugira ngo bitahure. Ico womenya rero, mw'ijuru ntibapfa. Uravye Imana ushobora gupfa mugabo ugasigara uyibona. Ibi rero ni nka bimwe ba Daniyeli bavuga ko babonye Imana ngo bagaca bapfa. Jewe nararavye Imana nca ndapfa, ariko nguma ndaba. Ukaraba hasi mugabo ukaguma uyibona Imana, uyiraba directement, kuko Imana ica ibibatsi gusumvya izuba incuro 100. Nkuyeko nta nico nongeyeko, uko nukuri. Ugende ku zuba nka 5:00, uraba izuba cugwizako n'amazuba 99. Je ndabitahura, icubahiro c'Imana ni kinini cane. Jewe kugira ngo utahure ivyo ndiko ndavuga neza, nimba uzi amasaha izuba riba ryaromoye neza, genda urirabe, ucugwizako incuro 99 uko ririko riraka, uza guca utora uko Imana ibisa. Uko nyene ndakubwiye niko Imana isa. Bisigura ngo ntushobora kuyiraba, uyiravye direct mu cupfa. Kandi iyo upfiriye ntibapfa. Ico kintu kiratangaje gose. Rero igihe nayiraba bikamba kw'ivyo, ndavuga nti reka sisubira kuraba, kugira ngo mve ngaho Yesu niwe yaje kuntora. Voilà, aca aramvanaho ansubiza hasi. Icari kintwaye rero y'Imana iri kwari ukuregana. Mw'ishengero narimwo narikoreramwo ibikorwa. Mu bikorwa rero haba harimwo abantu bakurenganya, bagukubita inkokora. Ndavuga nti aba bantu bahora bangirira ibi ndagiye kubarega. Nari ndagifise mu vyiyumviro mvuga nti jewe nzobarega. Igihe nashika mw'ijuru rero ndavuga nti aka n'akaryo keza, reka ngende ndabarege ba bantu. Ndavuga ngo data. Nshitseyo cyangwa hasi ndapfa. Icubahiro cayo ni kinini cane, kinkubita hasi ndapfa. Yesu arantwara rero ansubiza mw'ijuru ritangura. Aho rero ni hamwe hari ijuru rya mbere bimwe dusoma mu vyahishuriwe. Ivyahishuriwe Yohana igice ca 21 guhera ku murongo wa mbere. Haravuga ngo mbona ijuru risha n'isi nsha. Kuko ijuru rya mbere n'isi ya mbere vyari vyagiye, n'ikiyaga nticari kikiriho. Voilà, nkibi urumva yuko bica biguha iciyumviro bivanye n'ivyo uyu muntu ariko aravuga. Aho rero nahabonye ikiyaga kimeze kibonerana kujya kw'ikiyo. Umuhisha w'amata uva mu Mana. Tuzonywa amata ava mu Mana, atava mu nka. Amata zikuruka ubona umengo yuzuye ijuru. Ndavuga nti amata ibi ni biki? Uyegereye akaduga akakubisa.
uvuyeho akacaza aho wari. Rero ndabona ikiyaga kibonerana kujya kw'ibiyo kiraboneka neza, ikiyaga kinini cyane, ukabona kirazunguruka kure cyane mu ijuru. Igihe nahava rero ndagenda ndavuga nti reka ndabe iyo ico kiyaga kiva. Aho naja kuraba iyo kiva source yaco, ndinjira ninjiye nkinjira nkabandanya nza mbona kizukuruka kiva munsi y'intebe y'Imana. Nsanga ninjiye munsi y'intebe y'Imana. Ivyo bintu vyose rero ni vy'ukuri birabaho. Hariho n'ibintu birengeye ubwenge bwacu bigoye no gusigura. Uriko urabiraba rero ubona donc uko ugenda uraraba niko gatera kaba gatoya, kakateba kakaba nk'akanyuzi, ukakabona kava munsi y'intebe y'Imana, ukabona kava hariya kure. N'ibintu bigoye gutahura. Kaje rero kaza nk'akanyuzi kagateba kagashika aho kiba ikiyaga kininiya. N'ivyayo mata rero niko bimeze. Nabonye ibintu binini cane, mbona ibintu vy'ubwenge burengeye. Intebe y'Imana ikoresheje ubwenge buhambaye bukomeye cane. Jewe nta bwenge noronka nshobora gukoresha bwo kuyisigura. Ndavaho mbona ukuntu intebe yiwe, hafi y'intebe yiwe hasharije. Huye ko ibi bintu vy'amadekoro bagira ngaha mw'isi vyavuye mw'ijuru. Nta hantu na hamwe hoba dekoro ingana niyo nabonye mw'ijuru. Hariho amashurwe, hariho ico twovuga ngo ubwiza bw'Imana. Biva mu bintu mengo n'amashurwe ariko n'ubwiza bw'Imana. Ni ikintu kiboneka c'ukuri nyene. Ukabona umengo n'umutsama, urya mutsama w'inzuki nyene, ukabona bujejeta buva ku ntebe y'Imana, buva ku Mana. Icubahiro c'Imana ukibona nk'uku mbona jewe, nk'uku mbona. Icubahiro c'Imana kibaho nta kuntu numva no gisigura. Yesu rero muragarutse, hanyuma hakwirikiye iki? Aho ivyo nabona turi imbere y'intebe y'Imana. Tukiri ngaho, iki nico navuze nti abantu bavuga ngo Imana ntishobora kwitazira, kwihimbaza. Je nabonye ubunini, ubushobozi, ububasha, amashimwe n'ibindi. Ivyo nabibonye aho hantu, biriyo n'ivy'ukuri, urashobora kubibona n'amaso yawe. Biva ku Mana bigaca vyuzura ijuru ryose. Mbere ivy'abantu bahimbaza canke batazira, hariho bimwe bidashika no mw'ijuru. So Imana rero icubahiro cayo, amashimwe yayo ariho ava kuri yo, naho ikeneye umwana w'umuntu kugira ngo abikore. Imana rero sinashoboye kwiraba mu cubahiro cayo ngo nshobore kuyiraba. Ni nk'uko yabanje kugifuka, ni nk'uko yabanje gushirako nk'ikirido kinini, niko guca amanuka rero. Ariko ashika ku ngazi zo hejuru, aho aba ari nko ku ngazi ya kure. Twe turi ku ngazi ya mbere, we yari nko ku ngazi ya gatanu. Mubona hariya yari yambaye umwambaro ucibibatsi, gushirako igikayangana kuya kw'inzahabu, kimeze nk'inzahabu. Acambaye ni nk'uko gifuka impera zose z'isi. We yicaye mu ntebe yiwe gusa. Ura yuko isi yose iri musi y'impuzu yiwe. Mw'isi n'ibiri kw'isi yose biri musi y'impuzu ziwe. Imana yiyicariye, impuzu zose zirafuka impande z'isi zose. Hariho ibintu vyinshi bitangaje. Kuza mpamagara rero ati Aida,
ndatangara numvise azi izina ryanje. Urabonye ubuntu imbere yanje. Ndagutumye usubire ku isi. Ubwire abantu uti ni jewe Imana iruta vyose. Ubabwire uti ndi Imana ishobora vyose. Bampimbaze mu kuri no mu mpwemu. Ndagutumye usubire ku isi ubwire abantu banje uti mukore ibijanye n'ijambo ry'Imana. Hanyuma baduge umusozi wanje mweranda. Ayo niyo majambo yambwiye. Igihe yambwira rero ngo genda ubabwire. Igihe yambwira ngo baduge ku musozi wanje mweranda. Kandi vuba. Kandi abazobikora nibo bazoshika ino mwijuru. Genda ubikore. Ico niyumvira cose cavuze urwamo mwijuru. Kandi ndavye ngaha hafi nkabona inyishu. Voilà, nkabona inyishu zica ziza. Nazo nibaza naca ndakironkera inyishu kuri ekra. Siwe yanyishura. Umusozi bisigura kugiranira imigenderanire n'Imana. Kurondera Imana, kuraba Imana. Ko wiyumvira kuja ku musozi wundi, banza urabe yuko Imana mukorana. Abantu biyumvira kuja kurondera Imana ku misozi kandi atari iri muri bo. Utarashika mu rusengero nubanze ushike mu mishikirano yawe n'Imana. Genda ushike mu rusengero wasenze kera. Banza wubake imigenderanire yawe n'Imana. Indani muri wewe. Nguwo umusozi wa mbere Imana igomba yuko tubanza tukurira tukaduga imbere yuko twurira iyindi misozi. Tubanze tugire imigenderanire myiza n'Imana. Yesu n'umuntu aciye bugufi cyane, umuntu atekereje cyane. Imana nuko nyene. Nico kimwe n'Imana nyene. Bose n'abantu batekereje. Twebwe umuntu agura karato akagira hejuru hariya ariko banye n'ivyo ubona vyose ku masi yose baciye bugufi cyane, batekereje cyane kandi ari banyene vyose. Nivyo erega ubwishime buva kwa Satani. Rero wambajije nakuyeyo. Ico ni ikintu kimwe canyigishije cyane mu bindi nakuyeyo. Rero ukuvayo kwanje none umaze kumva ivyo Yesu yavuze iki? Yesu yambwiye ibintu vyinshi ivyo tutashitseko tutigeze tuvuga. Kubw'umwanya. Okay. Uragarutse rero. Ico gihe rero jewe nashitse mwijuru pasitori hariya ku rusengero. Urumva dusubiye ku isi baciye bakota taxi bakura umubiri wanje kuri saro kugira ngo bawutware ku bitaro. Rero baca bavuga bati reka duce ku rusengero basenge. Ariko batarashika ku rusengero imodokari bari bantwayemwo ifira ku gasozi yagomba ikikame ku rusengero. Hanyuma baca hamagara abavuzi b'ubutumwa bari bavuye ku rusengero ngo babafashe gusunika imodoka. None wewe wapfuye iki kingana gute? Jewe napfuye hagati ya 3:00 na 4:00 z'igitondo. Nsubira kugaruka kukagoroba. Aho imodoka yarumva ko yari yapfuye, nyene umuduga yaguma avuga ati kuramo umuntu wanyu. Jewe ibi bintu vyangoye gose. Imodoka riranse baca bakuramwo ca kiziga bagitwara kwa pasiteri mu rusengero. Uko niko bashitse ku rusengero. Uko niko bo banyiganiye. Bo bavuga yuko namaze amasaha 9 muri iyo process canye muri ico gihe. Bashikanye ikiziga canje ngaho rero pasiteri siho yababwiye ati ndacari busy nimurindire gatoya. Amaze guheza ivyo yarimwo akaza imbere y'uwo muntu bita Aida ari jewe imbere y'ikiziga canje. Sinzi rero uko yasenze
ariko jewe numvise iyo nari hariya numvise nk'umuntu ahamagarira kure nk'akana, akana kageze kure nk'uko wowe uri mu Kamenge ugahamagara nk'umuntu ari mu Nyakabiga, uko niko nokivuga. Yahamagara cane rero ati yewe garuka, arasubiramwo irya kabiri ati we garuka. Ndavuga nti ninde ampamagaye? Ndavuga nti ivy'ijuru ko nabihejeje, okay, mfise amahoro menshi, noshobora gusubirayo nkaraba ibiriko biraba. Iryo jwi ryampamagaye ryari n'inguvu nyinshi, ryararenze kure riranshikira ndaryumva. Iryo jwi niko guca rinkurayo rirangarukana, ryankuyeyo ku nguvu. Kuvuga yuko umuntu wese wosengera yogaruka yapfuye ashobora kwanka kugaruka kw'isi. Jewe nije nahisemwo, iyo ntahitamwo sinari kugaruka. Bisigura yuko amasengesho yacu atobora agashika mw'ijuru neza cane. Je navuze nti reka nsubireyo ndabe uwo ampamagaye. Amfashe ntwara n'inguvu nyinshi, naje nka kujya kumuravyo, kurya umuravyo uravya. Wowe uza ubona uri nka kurya umuntu ari muri asanseri, ariko uri hariya mw'ijuru ubona ari nk'umuravyo uboshitse. Uko rero niko nagarutse. Nshitse ngaho ico gutangaza, mama wanje aba kure. Nsubiye inyuma gatoya, nshitse mu kirere, ntanguye kubona isi, natanguye kubona wa mubiri wanje aho uri, aho uryamitse, nkabona n'abariho, nkabona n'ivyo bariko bayiyumvira. Numva mama wanje avuga ngo mana yanje umwana wanje, nkiyumvira nti none abantu bariko baririra jewe, nibo aho kwiririra. Ndavye nkabona kw'isi hari ubujuju bwinshi. Umuntu yapfuye nta gituma na kimwe co kumuririra, ahubwo nukwiririra wewe usigaye, kuko usigaye ngaha muri danger zone, muri zone igoye cane. Ikikuriza no kutamenya. Je naravuga nti baririra jewe aho kwiririra. Jewe rero nagarutse kugira ngo ndabe iryo jwi ry'uwo muntu ampamagaye. Niho kuza rero ndavuga nti pastor ni wewe umpamagaye? Ariko wewe ntiyambona. Niko kuza numva avuze ngo mumuterure. Niko kunterura bahagarika uwo muntu bavuga ngo yapfuye. Akora kujya kumuravyo. Je rero narinje kujya kumuravyo kugira ngo nce nisubirira inyuma. Rero mbona yuko bisaba yuko nsubira muri ca gihuzu wa mubiri nari navuyemwo. Igihe ampamagara ntiyambwiye ngo garuka ubeho imyaka 2 canke 8, kuko utegerezwa kubaha amategeko, kubaha amabwirizwa. Ico ni ikintu gikomeye cane mw'ijuru. Mw'ijuru isengesho ni itegeko, ivyiyumviro ni itegeko. Urumva nategerezwa kumvira ikivuzwe. Niho guca mvuga nti okay, reka ndabe uwampamagaye, ngumeho imisi 2 canke 7, hanyuma nisubirireyo. Ariko inkuru y'umwana isubira inyuma. Igihe nari kwa Aburahamu, narasanzeyo abatama ba kera cane, kera gose. Ariko abo bantu ntibigeze bakora intumbero yari yabazanye ngaha kw'isi. Iyo kwa Ibrahimu bariyo barindiriye umunsi w'imperuka, umunsi wa nyuma. Rero ntahura yuko ari bibi cane kuja mw'ijuru utakoze purpose canke utakoze intumbero yakuzanye. Nkavuga nti
nanje ndibutse yuko nashitseyo ntakoze misiyo yanzanye ngaha ku isi. Ni rero aka n'akaryo Imana yampaye kugira ngo ngaruke ndayikore. Ntikumbe nico gituma ngarutse ngaha ku isi. God, praise God. Bagenzi, iki cigwa gikeneye amasaha menshi, ariko ico dukuyemwo mwebwe mwese muriko muraturaba, ijuru ririho, umuriro uriho, ubuzima bw'impwemu buriho ku bantu bemera. Ubu n'ubutumwa bubereka neza yuko bakwiye kubaho bafise intumbero. Murumvise yuko intumbero y'ubuzima Imana iyiyumvirako cane. Ivyo biriho. Imana iriko irabaza iti uriko urabaho ukora ico waremewe. Mukomera amashi menshi Pastor Aida kubona yashitse ngaha akadushingira intahe. It's real. Many thanks again to Pastor Aida for coming out to share her testimony. Imana iguhezagire Pastor. Amen, amen, amen. Gira ico ubwiye umuntu atarakira Yesu umwami n'umukiza. Murakoze Pastor. Muntu wese uri kuranyumviriza ngomba utegere canke utahure iki kintu. Ntukore ikosa ryo kuva mu isi udakijijwe. Ntuveho utemera Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza. Mwizere Yesu mukire umuriro wo ku muhero w'isi. Gere mwemere Yesu nk'ukuri. Niwe bwenge bwatanguye isi itaranabaho. Niwe Kristo bavuga ko mu migani ibibazo byose wibaza Yesu niwe bifitiye inyishu. Aravuga ati ingo uko muri kose. Aravuga ati ingo uko uri kose nanje ndaguha uburuhukiro bwiza. Imana ibahe umugisha. Imana ibahezagire mwese. Nuko rero bantu b'Imana ngiki ca gice ca kabiri turagishikanye. Muracumvise. Aha umuntu wese arafise uko yemera, ariko ndizera yuko umuntu wese yagize ico asigarana. Havuzwe vyinshi, ariko ndibaza yuko utabuze ico wigamo. Hari abantu nabonye makomantere bavuga ngo byoshoboka yuko umuntu aja mwijuru akagaruka, ngo ivyo ntibibaho. Ariko mwibuke rya jambo ry'Imana ryavugwa na Paulo. Paulo avuga ivyo yeretswe. Tubisanga mu Bikorinto ba kabiri gice c'12 ku murongo wa 2, aho avuga ati ndazi umuntu wo muri Kristo yaduganywe akajanwa mwijuru rya gatatu. Ubu hashize imyaka 14. Namba yari mu mubiri simbizi, canke namba atari mu mubiri simbizi, bizi Imana. Iri jambo muraryumva rero. Nimba atagiye mwijuru umuntu, jewe ntavyo nzi. Nimba yaragiye, ivyo bizi Imana. Rero fata ko ibi vyose wumvise bizi Imana. Ariko mugabo ngoma ndabibutse impamvu nyamukuru yatumye ntegura iki cigwa. Nagiteguye kugira ngo kibe intangamarara ya ca cigwa dutegerezwa kwiga gihagaze kuri vya bintu bitatu: agaciro, inyungu hamwe n'intumbero y'ubuzima. Voilà. Ivyo bintu ni navyo ngaha ku isi. Iyo wabimenye ubu umuntu w'ikimazi, uhindura isi ikaba nziza gusumba uko wayisanze, kandi ukarangiza ubuzima bwawe ngaha ku isi uvuga uti ndaruhutse. Voilà. Uyu mupasiteri Aida yariko arashinga intahe. Murumva yuko yashitse mwijuru, ariko bakamubwira bati wewe subira ku isi, icatumye ubaho, intumbero Imana yakuremeye uje atayurakora, subirayo ikore. Rero bantu b'Imana, nta kintu kiryoshe
nko gukora misiyo yawe ngaha ku isi. Reka ndangirize kuri iri jambo Mandela yavuze, mwumve bisa n'ibihuriranye n'ibi bintu. Mandela rero ati urupfu ni ikintu udashobora gusimba. Aravuga ati iyo umuntu yakoze igikorwa ciwe ngaha ku isi, akagikorera abantu, akagikorera igihugu ciwe, arashobora kwiruhukira mu mahoro. Ndizera yuko nakoze uko nshoboye, nico gituma nzosinzira ubuziraherezo. Nuko Mandela yarahuje abanyafrika y'epfo, yarahuje abarundi, yaratumye abanyafrika y'epfo, abirabure n'abazungu banywana, barabana mu mahoro, barasangira ubutegetsi, barababarirana. Yarafashije abarundi muribuka mu mwaka w'2000 mu gusinya amasezerano y'i Arusha. Yarakoze ibishoboka vyose. Voilà, yarangije mu mahoro. Natwe wewe nanje turiko dukora iki kugira ngo duhindure isi ibe nziza gusumba uko twayisanze? Turiko dukora iki kugira ngo duhindure Uburundi bube bwiza gusumba uko twabusanze? Turiko dukora iki kugira ngo dutange inyishu z'ibibazo Uburundi bufise? Ntibituraba canke biraturaba? Ejo niyo twava ngaha mw'isi, ejo niyo vyashika tukitaba Imana, tuzogenda tuvuga iki imbere y'Imana? Umwe wese azovuga ati jewe Mana, ico wampamagariye ngiki naragikoze. Uramaze kumenya ico Imana yakuremeye? Wowe uriko urakora ubutumwa Imana yakurungikiye ku isi? Aida yagiye mw'ijuru atarakora ico kintu, none wewe kugifise ubuzima ukiri ngaha ku isi, nawe wogenda vyo kugendera gute? Voilà, iyumvire ico kintu. Ni naco gituma twavuze yuko intumbero nyamukuru yatumye tubaha iki cigwa kwari kugira ngo twiyumvire kuri ico kintu gihambaye, ico kintu gihambaye mu buzima, kugira ngo tumenye ingene twitegura, tegura icigwa kugira ngo umuntu wese ashobore kwitahura, atahure icamuzanye ngaha ku isi, atahure intumbero, atahure n'ico ategerezwa gukorera abandi imbere yuko ava ngaha kuri ino si. Nuko rero muhezagirwe mwebwe mwese mwashoboye gukurikirana iki cigwa kuva ku gice ca mbere gushika kuri iki gice ca kabiri. Tuzosubira mu kindi cigwa aho tuzoba turiko turavuga kuri vya bintu bitatu: ingene umuntu yoba umuntu w'agaciro, ingene umuntu yogira inyungu ku bandi, ingene yohindura ubuzima bw'abandi canke ico yoha abandi. Voilà, kuko tubaho kubw'abandi. Ica gatatu tuzokwigira hamwe ingene umuntu amenya intumbero y'ubuzima bwiwe. Imana nibahezagire, yatwibandanirize kwa rugendo rwacu, maze tugaruze umunezero Satani yatunyaze. Umuntu atarashika mw'ishuro ry'abarundi bose turamuhaye kaze.